Men sentябрдын başında Kazak bağırlar çakırıp Astana'da bir çoğun jakşı bir merepreteye katışıp geldim. Moskvadan, Kırvaya Zerkaladan gelişti. Igor Hristiyanka degen, Özbekistan'dan Abut geldi janağı boronçuk okşoğun. Kırgızstan'dan men bardım. Abdan jakşı merepreteye oldu. Eki eldin, üç eldin ortasında degende. Mından bir 10 жылдан ашық мұрда мен бір ошо Қазақстанға Құдайберген Сұлтанбаев деген чакыруусумен барып катыштым эле Алматыда, анда Астана борбор боло элегиле. Кийин биз ушул спорт сарайга чогултуп бир тууган элдер бирдей күлүшөт деген өзбектерди, казактар чакырып жакшы мероприятие өткөргөнбүз. Ошко чакырып алып стадиондо футбол ойноп, анан концерт берип жакшы кылганбыз. Bilgen kişiye bu çok siyasi manisi var nermele. Oşondo mer, gubernatör basıp barıp bizden kavar alıp koygonga jaragan emes. Azır eme Özbek Kırgız uruşup ketkendeyin Özbek'te Kırgız kalıp berip, Kırgız'da Özbek alıp berip 100 000 somdan akça verip atışpay mı? Bilgen kişiye al çok siyasi manisi var nerse olçu. Eki mamleketin prezidenti bir baraka dost bolduk dep kol koyup koygan bilen eç nerse çeçilbeyt. Geçe Astana'ga barganda oşol dostordun bardığı çoğulup kalıp oşo Kazak bağırlar, Özbekler aytıp atat. Oy, abike kanday joluguşpay ketkenibizge kança jıl bolup kaldı dep kalıştı. Men ayttım kança jıl bolgonун bilbem. Andan beri biz iki prezidenti ketirip üçüncüsü bilen jaşap atabız dedim. Desem birөөsü aytat, üçüncüңөр kaçan ketken atat deydi. Men ayttım bizde Konstitutsiyada жазылган emez. Kim kaçan kayaka keter o. Degi de birөөsü prezident ulam almashtırgandan neni uttuңар deydi. Men ayttım biz neni utkanыбызды bilbeyim. 22 жылдан beri bir butubuz Amerika'da, ikinci butubuz Rossiyada Taltayga boyunca turabız dedim. Ушунтип эле Талтайып эле тура бересиңерби же чогултасыңарбы дейт. Билбейм, алага бирөө бир тепкенде эле жыйналбасак жыйналбайбыз дейт. Biz жакында мына bir 4-5 күн эле болду келгенибизге Кытайга барып келдик. Барып мен бир топ таң калдым. Жана борончу бир топ нерселерди айтпаса ошол эсиме келип атты. Кытайда Кытай мамлекети өзлөрүнүн жарандарына 15-20 жылга кредит берет экен. Пайыз, процент деген таптакыр түшүнүк жок экен. Эч кандай проценти жок, башкасы жок берет экен. Эгерде ошол жаран мамлекеттин кызыктыгын карап кой. Эгерде ошол жаран ошо кредитин төлөй албай калса, кечибирет экен. Кечибирет экен, аларга кылган жаман мамилеси ушу экен, экинчи кредит бербей коет экен да. Болгон жазасы ошо экен. Биздикичилеп сотко берип, отко берип, үйүңү тартып алып, башка кылбайт экен. Кана эми биздин мамлекет bir ele жолу берсе го, кайра бербей эле койсун. Bir ele жолу. Биз ушунчалык таң калдык, башкасын жөн кой, карыз болуп калдым десең берет экен, Қарыз болып қалдым, төлей албай, қарыз едім десе, мен қарызыңы төлеп ал деп береді екен. Жи қызық, Бізде қарыз болып қалдым деп, мамлекетке емес, атаңа барсаң жаныңа жолатпайды қачыркен. Біз мындан 2 жыл мурда мына парламент жаңыдан шайлоо жүрүп атканда, ушул азыркы турган бийликке келген парламенттерде bir partiya şu 7%'dan kredit beremiz degeninden men özüm koşulup alıp daldakta büt Kırgızstan'da kıdırıp kıykırıp çıktım. 7%'dan kredit beret bizim partiyadır. Azırkıga çeyin el menden surayt. Kana bayağı kredit. Cindi ya. Oşoğu düşünüp adam tura o. Men oşol partiya bilen жүрüp Bizim partiya elektr energiyasın öz bağısında beret dep kıykırıp жүрсөм, Rahman başka partiyaga koşulup alıp
Bizden partiya elektr energiyaсын beker beret deydi. Oy beti жоқ. Kişi namustanat ekesin. Şunday namustanıp ketedi ekesin, men çıkıp albaytım. Bizden partiya üstüne akça koş beret dedim. Endi. Şaylonun aldığında adamdın oğuzundan arğanday söz çıkar. Hazır bisti kovalap жүрүшөт. Hazır жақында тарқайт деп атат, Құдай бұйырып тарқап кетсе, дағы қандай қалыптарды айттырышар екен бізге. Шыным айтайын бе, бетігерді қарай албай қалды, мен уялып атам, шыны. Тигілер қантып отырады білбейм. Қалыптың қазаны қайнабайды дешелі Қырғызда, бұлардықы шалақтап әлі қайнап атады. Еміне деген қазан білбейм бұлардығы. Өткенде bir toyda, bir 3-4 депутат менен чоң отырып қалдым чайда, тойда. Анан айттым, жолдаш депутаттар дедім. Мына 3-ші жылдан өтіп атат, эме Курманбек Бакиев айтмакчы, биягыңар бобой қалды дедім. Тарқабайсыңар бі, кетпейсіңер бі. Десем алар айтчат, кетели девели атабыз дейді, бирок кайсы бетибиз менен элге барып кошулабыз дейді. Мен айтып кошобуз, келе бергиле. Ушуларга бир бата берип койбойлубу. Давай, колду жайгылачы келе бер, бата берип коелучу, канакей. О, мен айланайын Кудай. Биз силерди кечирдик. Силер да бизди кечиргиле. Ак үйгөлө секире бербей, ак үйдөн да тышка секиргиле. О, мен олу. Рахман кеткен бойынша келген емес, кечээ келди. Не кылып жүрдү, колунда бир пакет көтөрүп алып кел атат. Ким менен кел атат? Gel. Geldim. Bunun kim? Bu mu? He. Investor. Memleket alardı, akça verip caldırıp ap gel almaya atsa, sen suyretip atmışsın mu? Suyret durgan eşekti cep koysan suyret olam da. Eşeğini cep koydu, anan suyretip aldın da buga, he? Bu beçara bilgen çok da boşluklar eşekti, çoğun jogorku bağda bağlarını. Abdullah. Ya. Bu meni çoğun bankrot kıldı. Kansu da özü ço. Kansu mu ne? O Kıtay'da. Bu bir kamaz moğunday jelpigi çap geliptire moğunday. Buna. Kanday moğunday buna. Bir kamaz ap geldi de. Men alıp barıp bazarga sattırsam. Karasuğa. Ertesi günü ayavlar ap gelip jelpigiç menen betime çap. Kanday beti çok demesin. Bunun biri de müntkende sınıp kalat eken dese. Anan ayttım bu. Bunun ne degen derse desem. Sizler bunu kantıp koldondunlar dey. Oy kantı dedik. Uşundayla de bunun koldun oturgan desem. Tuğra emes koldon konsunlar dey. Sizler dedi instruktasını karaş gerek edi. Bunu momda tüz karmap durup başın ardı monday kılışınlar gerek edi. Ertesi günü uksam ayaldar gelgenin ayttım. Sizler özüңөрde günü eken. Sizler monday kılbastan monday kılgıla dep görsetip atıp mem tegerenip başım aylanıp kaldı. Der çıkarayım. Takır ele şamal deyip et ko.
Koyla lan. Ey, mınday kaça... Çuvanı bile içiyor. Bu şola. Ne deydi? Ne deydi? Kay. Kay. Çaylamaya var değil. Al nesi? Tesle söyleyeyim tamak jegim gelip otattı. Otat da. Ha sen mi ne dedin? Bu şola dedim. Ha pişollan mı ne? Ozunu cap degen sözü. Gördün mü Oğuz'un cevap kaldı. Pişollan... Oruslardan paşolun aslında okşusu gele. Yani okşaşta çet memleket bolgondan keyin. Koylandan men şaşotam. Bu jakşı eкен машинаga караганdaчы. Жақсы. Пробканы билбейт, мында тротуар менен деле кетербиз өзүчү. Az как раз дордойго кетип аттым. Қашан құтылады же? Жо, бул байкуш эми карыз да. 500 сомдон күнүнө төлөп берип атам. Ha sen günde 500 som berip Ооба. Ачка калбасын дейм, чет мамлекеттен келген. Aks koyup kalmasın. Ооба. Ошол эми. Жакшы, макул барайын, а? Meyli. Koyuyor çe. Bu şola dedim. Paşolla. Ошентпесең болбойт буну. Так, анда биз кеттик, макулбу? Поехали. Давай кеттик. Боп. Зола. Ha koya dur. Ey zolan mı ne? Кеттик деген сөз да. Ha zola. Зола. Zola kıla. Hey malazeze karaçayı tura mı ya? Seken süret valı usulcak seken. Ötene Rahman atmakçısıyla propka kılı valı neme kılmayı. Jak seken atağınları. Birden kıtaya alışımız gereği ne ya? Jakşı da da. Apkeli valı propka kılbay birden kıtaya süretip alıp. Bular janagı alarda Kıtaylar birden ele balalı olatken Kırgızlar ekiden. Üçüncüsü olsa уже штраф документи жок экен да. Документ жок болгондон кийин булар иштетип берсе болот да. Жакшы экен да. Ey mine oldu? Hazır ele maqtab atsam. Zola. Karız bolup kaldım. Tezeli mi? Bunun 10 bin dollarga meldeşip bir oyunda oynayız dedi, utu olayın deyip bundan karız bolup kalıp. Amneyle meldeştim. Bu kuğragan çımındın erkeğimin urgaçsın ayrı verem dedi de. Ana? Ben ayrı albaysın dedim. Ne çımındındaki erkek urgaçısı bolat beken. Oy bolot dedi de bol. Anan oşonu ayrı verem dedi. Ben ayrı albaysın desem meldeşeviz dedi. Ha. Anan 10 bin dolardan meldeştik. Anan bul taap koyutpay mı? Çımındın urgaçı şeyki kalptı. Oy ona öyleken. Karmap. Жоқ, қармабай еле аялдарға қонған чымын бұл еркек болады екен. Еркектерге қонған чымын ұрғач болады екен. Erkeke konğonu urgaçı, ayalga konğonu döngür. Ötkönde men uyda uqtab atsam bir ele çımın bir ayalıma konut, bir mağa konut. Bir ayalıma konut, bir mağa konut. Al sayasatçı ko deyman da. Nege? Sayasatçılar bir de bir yaka boluveret ko. Oy bilmem Abdulda. Negizi Dedi hadi hadi. Keke ayıyor doydu. Tifane meçhulü. Biri ya. Hadi var ver bir düğün ver. Mine devattat bunun. deme densolugum жақшы dedi.
Koyçaylanaylı. Canından köp söz ayttık o. Öz bular şunday köp söyleydi de Abdullah. Yeme bunda ya okey. Sen meni bunu söylep jursam mınты ойлоба, акча төлөп атат. Sağabı? Ооба. Kaçadan төлedi? $100 төлөйт. O gününü mü? Ооба. Ay. Ay Kırgız. İmini gana bolup keter eken bize. Ar degen kayakta, namus degen kayakta. Uşunu süylep oşa $100 emez, $1000 berse de jön koybaysın bu ya. Koyçu Abdullah. Ansız deleyle aytıp atat. Prezidentin baş bolup, premierin töş bolup, sizde bile jürösüңөр dep atat bu. Uşundan andan göre aç kölbeysin bu ya. Hey Abdullah. Biz manastın tokumumuzga akırı. Uşunu kantip süylep jürösüң, şımşıyıp kebetesin karaçı. Abdullah. Karasan kebetesin karaçı şımşıyla. Ya bizim boronçudan ayırması çok eken o. Yeme söylep jursam balam dep koyam da bunday. Balamday olup Uşunday oşu balаңдай болгон немени süylep alıp akça tapkandan uyalbaysın bu. Ölü bile albaysın bu. Andan göre uyuңda jatıp aç kölbeysin bu. Kaysı betin menen, el jurtu mine det. Seni görgön el bala çaka mine bolat. Ya, bet bar bakır sende. Uyalçı. Kaçankıga çeyin uşintip jüröbüz ha. Ay. Ay Tuğra. benim ay. Tura okey. Okey. Sen tuğra ayttın. Tuğra ayttın. Gör tirilik nayынан. Uyat. Bir şümşüygen nemeni süydüp akça tapkanın uyat. Tuğra. Kolun verdosun. Mına süyrep edim. Oşa $100'dan keçtim. $1000 verse de keçtim. Mına iyi mi adam boldun? Gözüm açıldı. Rahmat dostum. Rahmat. Evet. Rahmat. Zecce. What zola. Ne dedin? Mine uşuğa gününe $100 verip atasın be. Özdelek ismek eylemiştim ben emekem. Anışına. Bekir jatkanda mine. Bu yıl Prezident ukazı menen emgek yılı, işkerdiktin yılı. Mamleketke ziyan keltirmey, her birimiz öz canımızды bağışka hareket kılışımız gerek. Mından keyin men süyreyim, men. Tigil süyremey. Men süyreyim, men. Kan düşündürem ha? Men süyle. Eşeğiken de cep koygusu var ha. Tigil bolba. Men. Men. Attay, aygırday süren. Keşke süylep sürersem akırı düşünöt de.